Mmuhi ya ratehang e motle wa Sesotho Sermons and Programs, re a o dumedisa re le moifo le letsatsinyana le letle la kajeno. Mme re na le moeti wa rona Ntate Thabiso Morie, ke yena ya tlotla a re phuthollela ditaba tse molemo kajeno. Nna ke wa hawa ka mehla Moribe le Thapa, ke nna eo ke tla ho ba MC wa program ena rona bakeng sa kajeno. Mme re a le amohela hohle mo le ngwana teng, Facebook, YouTube. Ke lakatsa hore ke re ha se ke tsholo jwalo, le yena ke mo dumella hore a ke a le dumedise. Ntate Morie a ko dumedise babuhi ntate. Ke a leboha Ntate Thapa. Ke kopa ho le dumedisa hohle mo le shebelletseng le le teng le ho mamela babuhi ba Sesotho Sermons and Programs. Ke re le ke le newe mohau ke Morena Jesu Kreste le ke ntate, mme ke a leboha hore ebe le re mametse kajeno le tlo utlwa taba tsena tse molemo tse re tlo di arola mmoho. Ke a leboha Ntate Moribe. Ke a leboha ntate, ke kopa re ke re etse thapelo he. Ntate wa rona ya mosa ya lerato ya lokileng ya mahodimong, re o boka le ho rorisa ntate hang hape ka lerato leo re ratang ka lona, leo Johane a reng bona lerato le ntate a re ratang ka lona le lekakang ha re bitsa bana ba Modimo re fela re le bona. Re ipeha wena he ntate, meawelo ya hao e re lekaneng ya hoseng ho lohong e metjha ha e ke e re lekane hang hape. Re beha mohlanka wa hao ke enwa o tlang mo sebedisa, re lokise ntate ka lentswe la hao o re lokisetse mmuso o tlang haufinyane. Tsohle re di beha ho wena lebitso la Morena Jesu, amen. A tswela pele ka molaetsa. Yes sir. Okay, ke a leboha Ntate Lethapa. Ke lakatsa ho le dumedisa bohle babuhi ba Sesotho Sermons, jwalo ka ha ne se ke ile ka dumedisa. Ke se bile ke boletswe, ke kopa re hle re kene kgabong, re kene molaetseng wa rona wa letsatsi la kajeno. Mme sehlooho sa molaetsa wa rona wa kajeno ke hore na hobaneng ba sa mo bulele, mme ditaba tsa rona re tla di fumana ho tswa bukeng ya Tshenolo chapter 3 verse 20, Tshenolo kgaolo ya 3 temana ya 20, mme yona ha e fumanehile baleha Joana. E re, bonang ke eme monyako ke a kokota, mme ekare ha e mong a utlwa lentswe la ka a bula, ke tla lalla le yena le nna. Ke tla kopa re tle re rapeleng. Ntate Modimo re a leboha ntate, re leboha ha o re baballetse, re leboha ha o re file monyetla ona o tlo utlwa lentswe la hao Jehova. Re kopa o kobe le rona ntate, re kopa o tlo le hlalose dipelong tsa rona, mme ka hodimodimo ntate re kopa re tle re le utlwisise, re be re etse ka lona, re tle re se ke ra ba utlwi fela ba ithetsang, empa re be baetsi ba lentswe la hao. Nka taolo Jehova ka lebitso le matla la mopholosi Jesu Kreste, amen. Mme jwalo ka ha se re bontshitse sehloho sa rona se re hobaneng ba sa mo bulele, mme se tswa hona temaneng ena e re sa tswa e bala. Mme temaneng ena e re sa tswa e bala ke jwalo ka ha re bontshitse, re bona Johanne a ngola, Johanne Mosenodi a ngola, mme ha a ngola o ngola mantswe a Morena Jesu ha ne a bua le kereke ya Laodicea hore na, mme o re bona ke eme monyako ke a mme ekare ha e mong a utlwa lentswe la ka a bula, ke tla kena ke lalle le yena le nna. E le hore ka tsatsing la kajeno Morena Jesu o etsa pitso kapo kgoeletso ho e mong le mong wa rona hore ke nna enwa ke monyako ke a kokota,
mpulele pelo ya hao ke tle ke be le wena ka ho sa feleng. Empa ditaba tsenana, sehloho sena sa rona hape se boetse se tswa paleng e nngwe e ile ka ya phetwa, mme paleng enana ho ne ho na le lelapa motseng o mong, mme lapeng lenana e ne le lapa le tlwaelehileng. Ho na le ntate, ho na le mme, ho na le bana, mme hara bana bana ba ne ba le teng lapeng lenana, ho ne ho na le moshanyana moo ya neng e le motho a ratang ho botsa haholo, a ratang ho ithuta haholo. Mme ka hare ho lelapa lenana, ha o no o kena phaposing e nngwe ya bona ya eo ba ne ba phomola ka ho yona, ho ne ho na le setshwantsho leboteng monana. Setshwantsho senana ho sona ho ne ho hlahile motho, mme motho enwa ho no thwe o na bontshitswe monono a nkile a kokositse letsoho la hae, mme a le behile lemating a kokota. Jwale moshanyana enwana ya neng a rata ho botsa, o na dula ipotsa mehla enana ntho enngwe le enngwe, o na batla ho tseba hore na hobaneng ntho di etsahala ka mokgwa di leng di etsahalang ka yona, le hore na hobaneng dintho di le jwalo. Mme re jwetswa hore ka tsatsi le leng moshanyana enwana o ile a botsa batswadi ba hae hore na hantlentle motho enwana e ke mmonang setshwantshong senana, se ke se bone dilemo se ntse se le monono, hantlentle ho etsahala jwang ka sona, ke le nhlalosetseng setshwantsho senana, hobane le dilemo ntse ke le ka ho utlwisisa moelelo wa setshwantsho sena, fela ke sa se utlwe. Jwale ya ba ntate wa hae wa mo hlalosetsa hore ngwanaka, setshwantsho senana ke motho enono a monyako, ke Morena Jesu wa kokota, ke enono ra mmona wa kokota, mme o kokota dipelong tsa batho. A ba a tswela pele ho hlalosa hore setshwantsho senana se nkuwe, kapo setaki se ne se taka mona se nkile taba tsenana ho tshenolo kgaolo ya 3 temana 20 e reng bona ke eme monyako. Ya ba moshanyana enwa wa thola wa inahana, mme ka mora nako ya ba wa botsa o re na setshwantsho sena se ke se bona se le mona nako e telele, e le ho bonahala Morena Jesu e se le nako e telele a ntse a kokota, mme a re hobaneng ba sa mo bulele. Mme ditaba tsa rona di hlaha hona monono. Batswadi ba ile ba qala ho ipotsa taba enana hore na hantlentle hobaneng batho ba sa bulele Jesu, mme ke potso eo re ipotsang yona kajeno hore na haeba Jesu o eme monyako o wa kokota, hobaneng re sa mo bulele? Ha re mo bulele hobane re sa tsebe bohlokwa ba ho ba le Jesu ka dipelong tsa rona na, kapo hobane re sa batle na, kapo hobane re ntse re sa utlwe na wa kokota na. Mme ke yona taba tseo re ke re tlo di tshohla hanyenyane tsatsing la kajeno. Mme ha re qala re sheba ditaba tsenana, ke a kgola re qala re makala fela hore na Morena Jesu ke mang. Re tseba hore Morena Jesu ke yena moetsi wa tsohle, ke yena ya entseng lefatshe lena la rona, ke yena ya re bopileng, ke morena wa rona, jwalo ka ha Johanne a ngola ka bukeng ya Johanne chapter 1 verse 1, ha o ntso theoha ka yona jwalo, wa ngola moo moapostola Johanne o re bona ha o re lentswe le ne le le ho Modimo, mme lentswe le ne le tshimolohong ho Modimo, mme lentswe e ne e le Modimo. Mme hore tsohle tse entsweng di entswe ka lentswe lenana, e le hore Morena Jesu eo e leng yena lentswe lena le ho buang ka lona monana, re fumana hore e sale a le teng ho tloha tshimolohong ya dintho, mme ka hodimodimo re fumana hore ke yena ya re entseng. Jwale haeba Morena Jesu o re entse, ke a kgola nna ke le motho ke utlwe ekare o nana le tokelo ya hore a ka batla ho kena fela a itshohlometsa ka dipelong tsa rona, hobane ke yena moetsi wa rona. Empa jwale Jesu enwa e re nang le yena ha itshohlometse, o bopile dibupuwa a ba di fa matla a kgetho hore di ka kgetha ho tsamaya le yena le ho mo rata, kapo di ka ikgethela tsela e nngwe e fapaneng. Mme re sentse re bona lerato la Jesu Kreste monana hore o batla re mo kgethe hobane re mo rata, re utlwisisa hore na ke mang, ho feta hore re mo kgethe re tlamelletswe, hobane jwale ho thwe dinakana tsa ho kgeswa ha di kgomarele hlooho. Ha ka re etsisa nthwenana re sa e rate, re ka iphumana
ha bohareng ba tsela jwale re se re mo lahla re ra nthwena na hao ne ntse re sa e rate re lampa ra tlamelletswa fela ra qobellwa fela. Empa Jesu o batla re utlwisise hore na ke mang, re be re mo kgethe hobane re utlwisisitse. Mme ke ka hona a reng ke eme monyako ke a kokota. Mme jwale ha se ntse re sheba hore na ke a feng mabaka a ka etsang hape hore ka nako nngwe ebe re sitwa ho amohela kapo ho bula ha Jesu a kokota kore ka nako nngwe ka nna ba ha re motlwi. Ke a kgola ha ke etsa mohlala o monyenyane ka nako nngwe ka ha o dutse ka tlung, mme ka tlung ka mona ka moo o dutseng o letsitse haholo, o letsitse radio kapo ka nako nngwe o shebelletse TV volume e le hodimo mane, o sitwa motho a ka kokota monyako monana yaba o sitwa ho utlwa hore na motho enwana ho na le motho a ntsa kokota, mme a ba kgutla nahana hore ha hona batho ka tlung, empa o no ntso le teng o sa ka wa elellwa le ho utlwa ha kokota. Mme ka mokgwa o tshwanang le rona re le batho ka nako nngwe ho latela dintho tse re etsallang maphelong, ho latella ka nako nngwe menate e re fetang hara yona e re lebaditseng dintho tsohle, e re lebaditseng hore hona le Modimo ya re bopileng, mme ya tla re botsa ka nako nngwe hore na re entseng ka nako eo a re fileng yona lefatsheng lena. Mme hape ka nako nngwe ka nna ba se le menate ke mathata a re fetang ho ona a re inetseng ho bileng re sitwang le ho nahana fela hore kapo le ho ananela pitso ya Jesu le memo ya hae ha ntsa re tlong ho nna lona bohle ba imelwang, ke tla le imulla, phahlo ya ka e bobebe, inkele joko ya ka. Taba tsena ka nako nngwe di sitwa le ho kena kapo re sitwa le ho di hopola fela hobane jwale ntho tse etsahalang ka dikelellong tsa rona ka monana ho le busy haholo. Empa mohi ke batla ho hopotsa hore Jesu Kriste ke yena ya ntseng a eme le kajeno, mme o re lahlelang dipelaelo tsa tsohle tsa lona ho nna hobane nna ke a le hlokomela. Mme Jesu ha re se re lahletse dipelaelo tsena tsa rona, re se re mo buletse pelo ya rona, o tla hlokomela ntho nngwe le nngwe hore a re thobe dipelo, a be a re fe ditharollo tsa mathata ohle ao re fetang ho ona. Empa ka hodimodimo ha re fe le ditharollo fela, le ha ntse re tsamaya ka hara mathata o re fa le tla ba le mahlomola lefatsheng empa le bete dipelo hobane nna ke hlotse lefatshe. Mme ha re bulela Jesu re mo latela, re a tseba hore re tsamaya le ya hlotseng, e le hore nthong e nngwe le nngwe e re etsahallang bophelong monana re se re tseba hore ke ntho ya nakwana fela, empa bo sa feleng bona re na le bona ha fela Jesu a le teng ka dipelong tsa rona re mo buletse. Mme ke thapelo ya ka tsatsing lenana hore bomme le bontate babohi ba batle ba ena le dikgaitsedi, ha re buleleng Jesu, ha re seke ra tshwana le batho ba ne ba saleng ba mo beha monyako a kokota empa ba sa mo bulele. Ha re ke re etseng hore dintho tsena tse ngata tse etsahalang tsa lefatshe lenana tse ka nako nngwe di imelang dikelello tsa rona le dipelo tsa rona, di seke tsa re imela ho re ka bang ra lebala hore Jesu o eme monyako wa kokota, mme ha re mo buleleng re tle re seke ra botswa hore na hobaneng re sa ka ra mo bulela. Mme ha re tswela pele ka ditaba tsa rona, re fumana hore ka nako nngwe lemati lena le kwetswe, mme lebaka leo lemati lena le kwetsweng ka lona ke hobane ka nako nngwe re utlwe ekare ha re hloke Jesu. Temane ena e re e badileng ya tsenolo kgaolo ya boraro, temana ya 20, ha re ya moraonyana ho yona mane, ditaba tsena di qala hodimonyana mane, mme ke moo Morena Jesu a reng Johanne a ngolle kereke ya Laodicea. Mme ha re ithuta boprofeta ba Bebele re fumana hore kereke ya Laodicea e tla ba kereke e tla phela nakong tsena tsa rona, kapo ke nako eo ena e re phelang ho yona ya mehla ya bofelo. Mme e nngwe ya dintho tseo kereke ena e bonahalang ka yona ke hore batho ba kereke enana ba bonahala e le batho ba ikgonang, ba reng re a bona, re apere, re na le tsohle tse re di hlokang, re kgotse mona mo re teng, ha re hloke letho hore motho a ka re thusa ka letho. Mme kereke enana ke kereke e bonahalang e ntse kapo ke mofuta wa batho
ba bonahalang ba ntse ba latetse Jesu Kreste, ba re ba latetse Jesu Kreste, fela jwale ba mo latetse ho latela rona bona ba batla ho mo latela jwang. Empa jwale Jesu Kreste ha bua le kereke enana, o re le ha o ntso re wa bona, o ntso re mononi, o ntso re wa apere tjenana, ha o tsebe hore ha o bone o sefofu, o soto, o bua mantswe anono a mangata ao ka nako nngwe a hlabang ha bohloko dipelong tsa rona. Empa taba e kgolokgolo ya e buang ha qetella o re empa tlo ho nna o ithekele oli o tlotse ka yona mahlong monana, e le hore o tle o bone, e le hore Morena Jesu Kreste ke yena ya ka re thusang hore re tle re bone dintho tsa lefatshe lenana, re tle re se ra iphumana re tshwarelletse dinthong tsa nakwana, ya ba re dintho tsa bo sa feleng tsona di a re feta, kapo re se ra iphumana re itlamelletse ka ntho tse ngata ho e ka re Morena Jesu ya re ha tla a fumana tumelo e se le siko lefatsheng. Mme jwale Morena Jesu o re bitsetsa ho yena hore re ke re o re hoja ha bua ka phutho enana ya Laodicea, o re hoja ba ne ba bata kapo ba ne ba tjhesa, wa tseba metsi a fofo hantle ha o tsebe na o ka etsang ka ona hona temaneng tseno, o re ke tla le tshwela molomong wa ka hobane ha le bate ha le tjhese le mpa le le fofo, e le hore metsi a fofo ehlile ha o tsebe na o ka etsang ka ona, fela metsi a batang wa tseba hore o ka beha mollong a tjhesa, metsi a tjhesang wa tseba hore o ka beha sehatsetsing kapo wa beha ka ntle ka manene a bata. Ana a fofo ke metsi o sa tsebeng na o ka etsang ka ona. Mme Morena Jesu le rona ha re le boemong bonono bo e ka reng re na le sebopeho sa borapedi, empa jwale re hana matla a bona jwalo ka ha mo apostola Paulos ya bolela bukeng ya Timothea, Morena Jesu ha tsebe na a ka re etsang ha re le batho ba mofuta o nono, ba e ka reng ke badumedi fela jwale ba hana matla a bodumedi. Mme ke ka hona a etsang kgoeletso ena ho nna le wena ka jeno hore ngwanaka mphe pelo ya hao, mpulele pelo ya hao, mphe mahlo a hao hore mphe pelo ya hao, mpulele yona hore mahlo a hao a tle a kgahlwe ke ditsela tsa ka. Mme ke kgoeletso e nngwe hape ke etsang ka jeno babuhi ba kgabane hore ha re ke re buleleng Jesu Kreste, re ke re mo feng sebaka maphelong a rona hore a tle a fetole maphelo a rona, hobane ena o na le matla a ho fetola maphelo a rona le hore etsa batho ba fapaneng le bao re neng re le bona motsotsong o fetileng. Mme jwale taba e nngwe e re hlokomelang hore ka nako nngwe re a di utlwa taba tsenana tse molemo, re a utlwa hore Jesu o tlile a re shwela hore kgolla dibeng tsena tse re iphumanang re kene ho tsona, tseo hangata di re imetseng le bophelong bona bo re imetseng letsatsi le letsatsi. Empa jwale le ha ntse re utlwa ditaba tsenana re dula re ntse re re atjhe, re batla re le sesithehonyana, re re ya kgola ya ko ho fete lemo senana nke ke itukise ke lokise ditaba tsa ka. Fela jwale Jesu Kreste ha tsho jwalo, o re tlohong ho nna, mme o re re tle re ntse re le jwalo, ena ke yena ya tla re lokisa, o tla re fa moya o halalelang, o tla sebetsa ka hare ho dipelo tsa rona hore ruta thato ya Modimo le hore re tle re tsamaye thatong ya Modimo. Mme tieho enana eo e nang le ho ba teng jwalo ka ha Basotho ba bolela hore tieho e tswala tahleho, ho dieha ho nono ho na le ho etsa hore qetellong ebe ntho eno e ne re batla ho e etsa kapo le bonenyana tlhasinyana eno ne ntse tuke ka pelong ya rona, re fumana e se sa tuki, mme re se re iphumana re tshwana le Baiseraele bao boholo ba bona ba ileng ba fella lehwatateng ka baka la bothata ba dipelo tsa bona. Hobane Paulos ha ngolla Bahebero mane o re kajeno ha le utlwa lentswe la hae, le se ke la thatafatsa dipelo tsa lona jwalo ka ha ba bang ba ile ba etsa mehleng ya morao. Mme ka hona baratuwa e se ka re ka utlwa ha Jesu a ntse a kokota, e se ekare re ka mo bulela dipelo tsa rona, e se ekare re ka se tshwane le barwetsana ba 10 ba 5 hobane ba 10
mme ke dumela hore le bona ba ne ntse ba re atjhe e ka nna ba re tla lo batla oli, ka nna ba re tla etsa tjenana ho fihlelletse oli bile e fela. Jwale nako e ba reng ba tla e batla ba bona monyadi ba utlwa ho so thwe monyadi ke enwana, mme ba kwallwa ka ntle, empa ba ne ntse ba lakaditse ho kena moketeng ona wa mmusong wa Modimo. Ka hona ke mpa ke batla hore fela ha se ho lakatsa ha rona ho ka etsang hore re be maemong a matle le Modimo, empa ke seo re se etsang ka takatso eo e bang teng, hobane moya wa Modimo ona ke ona o re etsang hore re lakatse ho etsa tse ntle le tseo Morena Jesu Kreste a di batlang. Empa ha ditaba tsa rona di ka fella ho lakatseng moo ya ba ha re etse letho, taba eo ha e no re tswela molemo, ho tla tshwana le ha e sa ka ya etsahala ho hang. Mme ha ke tla fera ditaba tsa rona, ke batla hore fela Morena Jesu a ke a re thuse hore ha ntse re utlwa ditaba tsena tsa hae le melaetsa e mengata e ntse re utlwa e ntse e le Morena Jesu a ntse a kokota ka mekgwa e fapaneng dipelong tsa rona. Ka nako e nngwe o kokota ka letswalo la rona, ka nako e nngwe o kokota ka ditaba tse re di utlwang, ka nako e nngwe o kokota ka maemo a re fetang ho ona, ka nako e nngwe re bona maemo ao motho o lokelang ho thusana kapa ho kenya letsoho ho ona. Hobane hantlentle taba ya bo Kreste ha se fela ho ipolela hore o mo Kreste, empa ke dintho tseo di etsang, hobane Morena Jesu o re re tla bonahala ka ditholwana tsa rona hore re fela re tsebana le yena. Mme ditholwana tseno di kenyelletsa lerato le mohau le lereko, e leng ditholwana tseo Modimo a nang le tsona, e le hore Jesu Kreste ha se re mo dumelletse ho kena ka dipelong tsa rona, re tla bontsha ditholwana tseo di ne di bonahala bophelong ba hae, hore ha na bona bathong ya ba utlwela bohloko, mme a leka ho ba thusa ka tsela tsohle tseo a neng a kgona. Mme le rona ha Jesu Kreste a le teng maphelong a rona, re tla kgona hore re be le lerato ho ba bang, re ba thuse, mme ka hodimodimo re tla rata motho e mong le e mong eo re kopanang le yena, mme re tla rata Modimo, re tla etsa thato ya Modimo e se ka lekgonono, empa e le hobane ho na le ntho e tshikgunyang pelong manene e o jwetsang hore o lokela ho etsa tjenana. Mme se ka re ntate Modimo a ka re thusa hore re tle re se ke ra tshwana le batho ba mehleng ya Noe, hobane Bebele ha e bua ka batho ba mehla ya Noa, e re ba ebile dilemo tse 120 Noe a ntse a aha a reka, mme a ntse a bitsa batho a re hela ha re keneng ka rekeng ka monana morwallo wa metsi wa tla. Ya ba dilemo ntse di feta, e ka nna ba bangata nakong ya pele ha ba qala ho utlwa molaetsa onana ba ile ba dumela hore atjhe a kore re ke re utlwe, ha re utlwisisi taba enana fela a kore re kene. Ya re ha dilemo ntse di tsamaya ya ba taba enana ba etswa, mme se ka re ka se tshwane le batho bao, re ka tshwara ho Jesu Kreste, ra mo bulela dipelo tsa rona, mme ra hlola le yena, ra ithuta ho yena, mme ra tshwana le yena. Mme hape ha re sheba taba tsa batho bana ba habo Noe, ba bang ba ne ba sa utlwisisi, e ne sa etse kelello hore na ke ka mokgwa o jwang pula e kanang, hobane Bebele re jwetsa hore mehleng eno pula e ne soka ena ho hang, empa phoka e ne le yona e kolobisang lefatshe hoseng. Mme ne ba utlwa monna enwana a ntseng a bua, monna moholo enwa a bua ditaba tsa dimaka tse senong ho etsahala. Mme le rona ka nako nngwe ka nna ba ha re utlwa taba tsena tsa Jesu Kreste, ha re bona bophelo a matsatsing ana, re re atjhe nna hantlentle ehlile Modimo teng, kapo taba ya Modimo empa e ne le koko fela eo bana ba tshoswang ka yona. Empa bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi, ke re Modimo teng o a phela, ha ke re mo buleleng dipelong tsa rona, hore re tle re se ke ra tshwana le batho ba habo Noa be itseng jwale ha morwallo o so qala a reka e se kwetswe, ya ba ko hona jwale ba dumelang kapo ba tshoang, mme jwale ba tshoha e se ho sena thuso. Mme ka hona ha re ntse re utlwa ditaba tsena tsa Modimo, ha re ke re mo buleleng dipelong tsa rona, a kene, a tle a ska nna kokota fela, empa e tle e be moedi, mme a tle a dule le rona ka ho sa feleng, a tle a re kgannele mmusong wa hae wa bo sa feleng. Mme ka hona ke a leboha, ke re Modimo wa lerato wa lereko a be le lona. Amen. Amen.
Re lebohile Ke a haholo leboha. Mohlanka Morena, re lebohile haholo ntate Ena, ka lentswe le molemo leo re fileng lona le re ena, tsitsinyang dihukung tsohle tsa rona tse re leng ho tsona, ka ena. hodimo tsohle tse re hopotsang hore ho na le ya ntseng a ntse a kokota ya batlang ho lalla le rona, mme ho lalla hona ha o sheba sekgweng se seng ebile ho thwe ke to dine, to Yes, serve, yes. mme o re Ena, tshepisitse tabeng ena hore ka letsatsi le leng re tla fihla tafoleng eno eo thweng ke tafole e ntle ka ho fetisisa, e kgolo ka ho fetisisa, e ho jwalo, tekilweng kapa e hlophilweng ke yena ka sebele. Mme ho ke ha jwalo. re arabetse ha ntse a kokota, ha re ile ra mo bulela, re tla tseba hore re lo ja tafoleng eo e ba re hlophetseng yona. Morena o etse hantle ntate, re a leboha. Ke lebohile haholo ntate Lethabo. Ke kopa re boele re etse thapelo. Okay. Ntate wa rona ya mosa, ya lerato, ya mahodimong, re lebohile ntate ka lentswe la hao. Mohlanka wa hao ke ena o mo sebeditseng, mo hlohonolofatse morena. Hlohonolofatsa kanale ena, hlohonolofatsa mmohi ya buile ditaba tsena hohle moo a leng hona teng. Itlotlise morena, lentswe le le re le utlwileng kajeno morena la Kreste ya ntseng a kokota, rona re ikemiseditse ho bula morena, re thusa ho mmulela e le hore a tle a lalle le rona. Tsohle re di beha ho wena lebitsong la morena Jesu, amen. Amen.